kalau ini dulunya tanah semua, tanah ini tanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada teman-teman semua. Semoga panjenengan semua dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini saya berada di sebuah telaga di daerah Krenggan ya, Dukuh Krenggan, Desa Bungangan, Kecamatan Limpung, Kabupaten Batang. Nah, sebenarnya telaga ini dulu itu sangat terkenal sekali ya, walaupun sampai sekarang pun terkenal. Dan banyak kenangan-kenangan di mana di telaga ini untuk teman-teman yang berumur sekitar 40-an tahun itu pasti banyak kenangannya. Oke, nanti kita simak ya. Ini kita di Telaga Hijau daerah Krenggan. Oke, nanti kita simak videonya. Ikuti kami terus di LK720 channel bersama Pus kita. Oke, Puso, simak Pus. Oke teman-teman. Telaga Hijau Krenggan, Limpung, Batang. Ini hari ini kita juga kedatangan tamu. Ini enggak tahu Pusnya siapa ya. Ini menemani kita liputan di Telaga Hijau. Oke sih Pak ya. Ini pasti bagi yang berumur 70-an ya, di tahun lahir tahun 70-an. Nanti ya disimak pernah kesini atau tidak, mungkin sama pacar. Jadi telaga ini telaga kenangan. Oke ya. Ini Pusnya mengganggu ini. Tapi nggak apa-apa, saya juga penyayang binatang termasuk Pus ini. Oke ya. Nih, dan perlu Anda tahu, teman-teman tahu bahwa setiap satu suro sebelumnya itu telaga ini dikuras dulu. Jadi ini belum full, ini sebenarnya belum full mencapai apa ya, airnya titik tertinggi ini ya. Ini sangat luas. Dulu sampai ke sana ini karena ada yang longsor mungkin ya dulu ya, jadi sedikit menyempit. Tapi kalau Telaga Hijau dari dulu sama warnanya seperti ini, hijau. Dan karena ini musim rontok banyak kapuk-kapuk ya, tapi tidak mengurangi keindahannya. Oke, kita di sisi ini tengah ya. Nah, tepat di bawah saya ini ada tali. Nah, tali ini menghubungkan ke sebuah pipa yang dijadikan masyarakat untuk membuang air ketika di bulan Dzulhijjah. Nah, di dalam tradisi Telaga Hijau di masyarakat Krenggan ini, tiap suro itu biasanya ada wayang. Nah, cuman karena ini pandemi ya teman-teman ya, semoga pandeminya cepat berlalu dan satu suro di Krenggan panjenengan bisa datang ke sini. Ada pagelaran wayang kulit dan pentas seni dari warga Dukuh Krenggan. Istilahnya selamatan satu suro di masyarakat Krenggan. Ya, itu ada bambu, itu di bawahnya ada sumur sebagai sumber mata airnya. Teman-teman, ada satu keunikan di mana Telaga Hijau itu warnanya ya, kita lihat hijau ya. Nah, ini dari dulu ya, dari dulu sampai sekarang
saya belum menemukan warna ini dari mana. Kalau dari lumut, kalau dikuras tidak ada lumutnya. Tapi warnanya hijau, tapi kalau diambil warnanya tetap bening. Nah, ya. Kita lihat bahwa telaga yang warnanya hijau seperti ini itu airnya tetap jernih ya. Nanti mungkin bisa jadi bahan renungan atau bahan penelitian yang ahli sains ataupun ahli spiritual. Nah, ini keunikan telaga hijau di situ. Warnanya hijau, tetapi kalau diambil airnya warnanya tetap jernih. Oke, ikuti ya. Ya. Ini warnanya hijau. Oke. Warnanya hijau. Tapi kalau diambil warnanya tetap bening. Lah, ada apa dengan warna telaga hijau? Ini yang perlu perlu digali ini sebenarnya. Satu keunikan menjadi pesona bagi teman-teman yang mau ke sini, bisa lihat telaga yang warna hijau, tapi kalau diambil tetap warnanya bening. Ini tetap walaupun seperti layak diminum nih. Rasanya manis. Ya. Ini keunikan telaga hijau. Di mana telaga hijau? Dukuh Krenggan, Desa Pungangan, Kecamatan Limpung, Kabupaten Batang. Nah, bagi yang punya kenangan bisa ke sini untuk mengenang kenangan manisnya atau mungkin kenangan pahitnya. Bagi yang lahir tahun 70-an, cewek atau cowok ya, kenangannya pasti banyak di telaga hijau ini. Ya, teman-teman ya. Nah, di sini juga bisa untuk selfie. Jadi di telaga hijau ini sangat cocok untuk foto-foto ya, karena suasananya enak, sejuk ya. Apalagi kalau sore seperti ini pas cerah, suasananya sangat enak untuk bersantai sambil bawa cemilan. Tapi jangan lupa sampahnya ditaruh di tempat sampah, jangan dibuang sembarangan ya, agar terjaga alamnya. Oke, tetap ikuti ya. Tuh, makin senengnya itu anak-anak itu. Perlu diketahui bahwa telaga yang warnanya hijau ini dibangun oleh masyarakat Krenggan dan seorang tokoh yang sangat disegani, yaitu Mbah Nur Yadi. Jadi Mbah Nur Yadi itu yang memprakarsai dibangunnya telaga ini, dibantu oleh masyarakat Krenggan. Ya, itu yang menjadi keunikan telaga hijau adalah warnanya hijau dan dibangun oleh masyarakat dan satu tokoh yang sangat disegani namanya Mbah Nur Yadi. Ini tanah ya, ini tanah enggak ya, ini baru ini ya, ini baru. Cuman kalau ini dulunya tanah semua, tanah, murni tanah. Ini berapa ribu meter kubik ya, kalau istilah tekanan air atau apa enggak begitu paham, tapi ini sangat dalam. Dalamnya sekitar, kalau yang ini mungkin sekitar 17 sampai 22 meter. Kalau sana lebih dangkal-dangkal lagi. Nah, ini silahkan kalau liburan
datang ke sini kita sebut Telaga Hijau, Telaga Kenangan gitu ya. Oke. Mungkin itu dari kami. Silahkan lihat videonya, simak videonya, dan bisa sangat rekomendasi untuk teman-teman yang mau bawa pacarnya, keluarganya datang ke sini. Suasananya enak, nyaman, tempat duduknya ada. Nah, semuanya adalah di sini. Tempat peristirahatan ada di situ, ruang ganti ada, buat sholat juga bisa. Nah, itu aja dari kami LK720 Channel. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya untuk channel LK720 lebih maju lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.